arfer. Musgl llaw. Siop ben bawr. Jwg. Rhoi bren. Un bob tŵr. O'r llysiau. Cyllell finiog. Cynhwysion. Henen. Tatws. Moron. Winions. Stoc llysiau. Yn gyntaf, pliciwch yr moron, tatws, cennin a winions. Torrwch y moron, tatws, cennin a winions yn ddarnau bach.
Colegwch drwy'r stopio siau. Wedyn, arllwyswch y dŵr a'r stoc i mewn i'r sosban. Yna, coginwch y cawl am 25 munud. Wedyn, defnyddiwch gymysgedd llaw i dorri'r llysiau i fyny. Yn olaf, mwynhewch y cawl.